Bonjour les épicuriens, les épicuriennes, koman i lé ? Bonjour, ben, quel plaisir de retrouv azot sur cette nouvelle saison de Épicuriens à table. Donc c'est la sixième. É nou lé du koté d'Hell-Bourg. É Hell-Bourg ousa ? Plato Sizay. La nou la rankont Harry su son karo d'tèr. Mi di azot zis in trik, oui, zot la konpri. Nou sa mèt lo shoushou anlèr, mé kèl shoushou ? Sé lo patat shoushou ke nou sa mèt anlèr. É kom dabitid, zot i koné, sé toujour Daniel ki gout. Donk nou tard pa, nou sava, Harry atann anou. Nou lé parti. Alé, sé parti. É rogard kisa i travay. Bonjour, monsieur. Harry, koman i lé ? Bonjour Daniel, koman i lé ? Lucili Harry, jeune agriculteur depuis 6 ans, installé sur 2 hectares 200 en agriculture biologique. Donc là, elle est située sur Hell-Bourg, lieu-dit Plateau Cisaille, au pied de Bélouve. Koman i lé ? Sa va, zot mèm ? Sa va. É, zot lé an rotar, té, dopi 6èr matin dan zot, in ? Ben, lavé, nou va pa dir lavé lanboutéyaz, mé nou la révèy in ti pé an rotar. Nou la révèy in ti pé an rotar. Yèr la fé in ti pé an rotar. Yèr la fé la fèt. Ben. Yèr la fé la fèt. Ben, ou lé déza antrin travay, oh. Ben, dopi gran matin. Zoli tan, in ? Oui, sa ramèn lo solèy pou nou. Ah ouais ? Ben, yèr la gingn. Tan la, la pli i tonm in pé ? Égzaktoman, anfin, i tonm in ti pé. I tonm, na 3, 4 zour, mé sinon, i mank anou de la pli. I mank ankor la ? Ah, nou lé an périod séshrès sérié su sa la zone. Dan la min dèrièr la ? Ben, la, dan la rolèv, la rolèv. Poukoi banna lé an vakans ? Ou la vizit in pé out éksplwatasyon ? Alon, fé in ti tour, alon, alon. Alé, alon. Donk la, an tèrm de sipèrfisi, nou lé a pé pré a konbien, nou la, La, isi, moin lé su 2 hectares 200. Dakor, ok. 2 hectares 200. É tout, kom mi di azot, tout lé an agrikiltir biolojik. La, nou voi in pé de poiro, sé sa ? La, na in ti pé de poiro, té la, té la, na in ti pé de, nou néna brèd noir, brèd morèl. Ah oui, ma vi, mi té kité mové zèrb, moin. Ah non. Sa, brèd morèl, sa. Zoli brèd morèl, sa. Ben. É la, lo térin, i voi ke li lé éskarpé, in ? La, ou voi ali konmsa éskarpé, mé si avan de fé lé travo, ben, ou noré pa imaziné. Pou ou, ou di, ah, té inposib travay tèr la. Mé moin, lo térin ke zordi, ke mi travay dési, sété in térin vréman éskarpé. In ranpar, on va dir. On pouvé kaziman rien fèr a vi d'èy. Mé moin, kom avèk lé mashine de térasman, donk, ma la téras lo térin é ma la aranz a ma fason pou ke i rann amoin lo travay in pé pli fasil zordi. Mon promié métié, sété lo batiman. Dakor ? Batiman, ma parti lékol batiman, mé bon, involontèrman. Ok. Fot de sirfas de térin sirtou. Ouais. Donk, di kou, mi té oblizé repasé sur in ot, in dézièm veu. Pou instal aou, sé sa lo pli konpliké. I fo trouv lo térin pou instal aou. Si ou na pa in térin, ou pé pa instal aou. É mi pans ke zordi, na bonpé de jenn ke lé diplomé, zot i pé pa instal azot parske zot na pa in diplom. Par kont, solèy i poik bien, in, mé sa tir la vès parske la, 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 solèy pou nou, parske sinon, sa la, sé marsh sou la pli. Non. Yèr, sété la pli pou ou, la. Ah ouais. Na d'moun alor, dési térin ? Ba, prézant azot mon travayèr, Georges. Bonjour, Georges. Bonjour, Georges. Sa va ? Sa va, sa va. Donk, kom isi, nou lé an bio, fo graté é tay zèrb, i mèt pa dézèrban, produi shimik, rien, i mèt pa. Tout a la min. Tout a la min. É de pli an pli, sé trè konpliké a trouv la min d'èv. Ah oui. Dakor ? Donk la, ma la shans gingn in bon salarié, donk oblizé bien antretenir ali. Ah. Mé, té di va dir li néna in mové patron, mé bon, moin, an tou ka, moin néna in bon salarié. Ah ben. Sé parske nou lé a la télé zordi k'ou va di sa, mé sé kèlkin, fransman, ke i èd amoin bonpé. Mé an mèm tan, sé lo moman. Ah oui, voilà. Ben, fo profité pou remèrsié ali. Bien sir, ou na totalman rézon, in. É Georges, donk, di kou, la, ou la fé in formasion pou sa ou pa ? An fin de kont, kom moin té demandèr d'anploi, Pôle emploi lavé propoz amoin in formasion de 2 moi é dmi. Sété in promièr sésion an agri bio. Mé apré, ma fé la formasion, bon, ma trimé pou trouv in anploi. É apré, ben, kan lavé propoz amoin isi, anfin, i fé in pé loin pou moin, mé sété lo travay ke mi èm. Mé ousa ou sort tousa, ou la ? Mare Martin. Mare Martin ? A lopozé, on va dir. Ah oui, oui, mé nou koné. Li sort Salazie mèm, mé isi, Mare Martin, li na troi kar d'èr de rout, sé kom si Sin-Dni, ouais. Sé sa. Voilà. Mé i démotiv pa ou pou ni travay, koi. O débi, on va dir ke lo trazé, kan ou lé pa abitié, oui. Apré, sé in késtion d'abitid. Bon, ben, Georges, mèrsi, in. Ben, talèr. Ok, talèr, Georges. Bon kouraz, in. Fo dir ke lagrikiltir, sé pa in métié fasil. Kan nou voi dan lasièt, sé in shoz, mé avan d'ariv dan lasièt, lo travay ke néna dèrièr é tout lé kontrint ke nou rankont, lé trè, trè konpliké. É la, an agrim, la, mi voi ou néna kan mèm pa mal de variété, la. Oui, ben, la, a nout droit, nou néna sitron lim, dakor ? Sitron lim, i ramas, in ? Ramas sa, lo van i kas sa vandredi. Fo dir ke lo métié d'agrikiltèr, pa fasil. Ou na tout lé kontrint klimatik, lo van, la pli, solèy é tou. Ben oui. Lé pa parèy, in ? Ah non, pa parèy. É sa, ladan, na poin pépin ladan. Ouais. Okin pépin. Okin pépin. Isi, sé kat sézon, é dèrièr, sé sitron péi. La, na in pé de brèd. La, isi, ou na in ti pé d'zépis, in ti pé de brèd, in ti pé de tout. Ah. Bin, ayèr, fodra nou komans koup in ti pé pou prévoir pou midi, non ? Ah bin, mi pans, oui. Alor, la déza di anou pou midi, in. Pou midi, lé séré. Lé séré, alor. Lé séré. La, déza, li lé rasiré, li, la, parske li té pa ankor sir ke lavé in afèr manzé midi. Ma vièy, dopi talèr la, li lé in pé krispé, li koz pa la. Sé sa, li lé in ti pé krispé. Li a koi la manzé, ouais. Sé sa, parl ali in pé de koi nou sa fé se midi. Non, mé mi té koné, néna touzour a la fin d'une belle visite, d'un beau portrait, bin, i fo nou manz. Oui, bin la, nou rékolt rienk sitron, nou rékolt in pé zafèr pou... Bon, nou koup in ti pé zépis pou midi. Ok. Bon, nou koup in ti salad pou midi, Daniel. Koman dési rant vézétarien, débrouy aou, in. Mi koné pa kisa la larg le son la, mé pa de vézétarien, rien, non. Kèl variété la ? Nou koné. Sa sé Batavia vèrt. Batavia vèrt. Voilà. Sa lé bien tann. Non, non, sa la sé la shèn. Batavia lé la. É Batavia lé la. Ah. Sa sé shèn. Bin, nou koup in Batavia alor. Alé. Bin oui, fé pa de zalou. Nou la fé in ti medley. Donk la, ou néna in pé de sèr alor. Ou néna in pé sou sèr osi. Voilà. Isi, moin na 500 mèt karé an sèr an bash. Ouais. Vu la sécheresse que de plus en plus chaque année nous voit, vu les conditions climatiques et les conditions avec les mouches des fruits et légumes, donc on a parti sur un autre système de travail, sous abri, avec des serres et en hydroponie. É mi tien osi a remèrsié Jean-Marc. Sé kèlkin du Sud, li lé fournisèr osi. Sa pa sit son nom d'antrepriz. Mé sé gras a li osi ke zordi ke ma pu mèt se projé an plas. Bin la, nou lé dan trèy shoushou la, laktivité prinsipal, nou va dir. Ah oui, bin, si sa la di, si in agrikiltèr i plant pa shoushou, bin, kosa i fo li plant ? Ah bin oui. Bin, Georges, nou artrouv aou. Oui. É astèr ou néna in piosh. Mé anfin, sé pa pou moin sa, sé aou i èm bien. Ah, ou la donn matérièl Daniel alor. La ou sra antrin marshé, pétèt ou sra antrin marshé sou manzé, la. Ah bon ? Manzé ? Daniel, ou marsh sou manzé, non ? Mé di pa don té. Kosa sa planté la ? Patat shoushou désou. Ou koné sak patat shoushou, Daniel ? Hein. Eh, lé konm le koshon, a di tout lé bon dan le koshon, mé le shoushou, tout lé bon dan le shoushou. Sa lé vré. Ah, exactement. Bon, la po, mi koné pa si i manz, la po shoushou. Bin, talèr nou fé manzé la po shoushou, moin fé mon tour. Ah ouais, dakor. La, astèr ou pé pa dir, hein, tout lé bon. Donk la, nou sort patat shoushou alor. Mé patat shoushou, o débi, ou fé avèk la piosh, mé apré, sé pa konséyé fé avèk la piosh, parske si li gingn in kou d'piosh dési, li lé frazil. Li abim ali. Li abim. Dakor, ok, ok, ok. Bin la di, manzé lé bon, mé... Travay avan de manzé. La, an prinsip, le patat lé la. Ah ouais. Fo pa abimé, i fo vréman alé avèk la min, délikatman. Ah, i fo lé minisié, dousman avèk la grat é tou. Figir aou, na bonpé d'moun i koné pa sé koi le patat shoushou. Sé sa. Bin, sé pou sa nou la ni zordi, nou. Sé pou sa la ni alor. Ba oui. Ok. Avèk koi sa mélanz se patat shoushou la, hein ? Avèk in koshonri. Avèk in koshonri, zordi, sa mélanz le patat shoushou, hein. La, kan ou apiy konmsa, dopi talèr, mi voi ou apiy avèk kou d'pié konmsa la, koman ou fé pou rokonèt ke néna dsou ? An fin d'kont, kan le patat shoushou i grosi la, li pous la tèr. Donk, li fé in bos. É kan li lé vréman gro, la poin, mé kan li lé éloigné du tron, kan li lé vréman gro, la tèr i fisir. Ah. Donk, otomatikman, ou lé sir ke ou... La, lé sir k'ou néna patat. La, par égzanp, konm talèr, ma apiy mon pié dsi, ou la santi. Li koné, la pa gran shoz, bin, rogard la, lépésèr de la tèr. 4 santimèt de tèr é le patat lé désou. Ouais. Dakor. Ou na la shans, ouais. Mé la, ou estim ke sé in zoli patat ou... Bin, oui. Li lé zoli la, kan mèm, lépésèr la. Ou koné, si ou la gingn tir ali san abim ali, ou néna in zoli patat. Son patat shoushou zordi, hein. Fatigan osi, alé shèrshé. La, nou na la shans. Le patat lé pa loin. Na défoi ou pran in demi-zourné pou gingn 10 kilo, pétèt. É apré, sé in trik de sézon, na pa toultan. Sa na pandan 2 moi, 2 moi é dmi. É i demann bonpé de min-d'èv, bonpé de tan. Donk sé pou sa, mi pans ke le pri lé zistifié. Ah bin oui, konplètman, hein. Ouais. Oh, magnifik. É bon, Daniel, néna asé pou fé kui manzé, non ? Ah, té, néna plis k'i fo, alé. Bon, alé, alon pas la kuizine, oir kosa nou poura fèr. Si nou trouv in ti bout viann par la, nou éséy mèt dedan. Si na poin, nou la fé kui avèk légim. Sophia, ou vé in kou d'min ? Sé bon ? Bon, Daniel, sé pa sa, dopi talèr nou lé antrin kozé, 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 kosa nou manz midi ? Bin, se midi, sa lé sir, sé ke nou sa pasé avèk tout lé produi ke nou la rékipéré sou karo la tèr. Mé sa ki intérès amoin le plis, koman nou sa manzé finalman le patat shoushou. Bin, nou fé in ti kari patat shoushou, nou manz avèk tèl konmsa, vi k'ou manz pi la viann. Non, mi pansé ke sa pran in pé de shoushou de lot koté, moin, sa sé pou koi sa ? Sa nou sa fé in ti ji mézon, frèz, shoushou. Ah ouais. Konmsa, dan le shoushou, tout lé bon. Bon, dakor, ok. É donk sa... Néna in not zafèr, on diré, dan tout lé bon la, non ? Na poin in not zafèr sa dan tout lé bon la ? Koshon, non ? Shoushou, non ? Koshon. Koshon ? Koshon. Mé la gardé si té fé, si nou trouv pa in ti zafèr mèt ladan, akonpagn sa, hein. Ah, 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 koman la, i komans moké, gard sa. Daniel, kosa i lé sa ? Sa pa zistoir dan le park talèr la, sa. Sa mèm, sa, sa kou la vi talèr la, sa. Avan é apré sa, alor ? Avan é apré, égzaktoman. Dakor. Oh la la, lé zafèr. Bien zoli, in ? Ah oui. Ah, ou mèm fé sa ? Sa fé mézon, sa. Sa fé mézon, sa k'ou voi isi, in. Produi lokal. Ah, i sort pa dan la kour, alor, i rès la mèm, alor. Ah oui, transformé la mèm, mèm lé né la mèm, i manz la mèm. Donk, nou sa artrouv anou avèk in kari patat shoushou avèk boukané. Égzaktoman. La ou artrouv in ti pé le sourir. Eh, ay, damoin, ay, damoin lé la. Ah, ou nétoy toujour patat shoushou, alor. Mé bon, alor, pa de sousi, alor, alé, nou lé parti. Mé bon, opé la, i di amoin souvan ke i kroiz amoin dan le shemin. Ah, ou manz in ta, ou gout in ta. Gard la. Bin, avan gouté, fo préparé, non ? Alor. Bon, bin, moin, kom zot i voi, mi lé avèk le frèz, le shoushou pou le ji, mé mi trouv ke sèt-la, mi pans i pasra pa. Ma va sov banna, ma manzé. Bon, Daniel, mi mèt toujour boukané su le fé, moin. Alé, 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 fé pété. Bon, la sé bouyir. É nou va voir le rès apré. Harry, mé la, o nivo grosèr, la, ou ash ali koman, la ? Tiens, moin, mi ash ali kom pomdetèr. Dakor. Voilà, a pé pré sèt grosèr-la. Apré, fo pa tro, tro fin non pli, konmsa ou trouv le gou, in. É la, la pli gros parti de bann produi, sa va vèr ki, vèr ou, la ? Mé moin, ma pli gros produksion, moin, mi livr a la kopérativ. Dakor, ok. Ouais, donk, dopi 6 an, bientô, moin lé dan la kopérativ. Ouais. Donk, moin, mi livr la kopérativ, é voilà, koi. Bon, Daniel, marmit i komans shanté, alon rousi kari la. Ah ouais, ouais, sa, koman i di, la fimé i sort andan la. Bon, nou azout in ti kou lay, zinzanm é tout dedan. Nou azout tomat. Ah, i mèt dé ti morso gro piman pou le gou, déza. Pou le gou. Alé. Bon, Harry, mi rékipèr le plato. Ah non, mé sa mèt le pèrsi dedan, voilà. Ah, sé pa pou la dékorasion, sa, alor ? Non, pèrsi, pa pou dékorasion, pou le gou. Amoin, tout kari, mi mèt pèrsi dedan. Mi koné pa. La mi dékouv, moin. Pèrsi, i rousi avèk out bann zépis. Ah oui. Bon, an atandan le kari i kui, mintnan sa fé sui lèstoma. Ah bin oui, fé lontan mi atann, in. Donk la, sé in ti paté de foi mézon, parèy, koshon la kour. É sa, sé in ti térine parèy, térine avèk la tèt, la pat, ke nou la fé samdi dernié. Dakor, ok. Donk, moin, mi koup le pin, par kont, mi lès lé fanm fé lé tartine, prétan fé mié lé tartine. Bon, bin, lé bon, ma fé. Ti ji shoushou, frèz, fé mézon, parèy. Eh bin, sa, sé in super apéritif, in. Bien péi, bien de shé nou. Konmsa, sé sa ke mi èm. Ah la la, le patat shoushou. Bon. Ou vé mi vid ? Vid, alé, Daniel. Alé. Voilà. Daniel, la, nou pas o shoz sérièz, in. Alice, si ou véré kosa néna dan marmit la. Ah, bin, mi lé présé de voir, mi lé présé de voir. Mi èm la sirpriz. Alé. Sé sa. Waouh. Kané i tonm ankor dan la tèt. Zoli, in ? La viann koshon la, i bouz ankor, tu vois. Ah oui. Lucas, ki la mèt de ri o fé ? Moin. Ah, dakor, ok. Nou lé dakor alor, in ? Oui. Ma zis èd aou pou de lo, in ? Sinon, tout le rès, sé ou la fé, tousèl. É Alice, anon gout in pé nout produi péi, non ? Alé, an avan. É bon apéti, sa ti gard anou, in ? La kalité de la viann, sé pa konm boukané ou trouv, sé pa konm le koshon blan. Oui. Parske i fo rapélé ke le boukané ke nou manz la zordi, marmay, sé in boukané élvé dan la kour é sé in koshon noir, sé sa, in ? Koshon noir, ouais. Voilà. Bon, bin, ankor in foi, bon apéti azot. Épi, bin, nou donn azot randévou, bin, ankor in foi, bin, samdi proshin pou le nouvèl épizod. Mé an atandan, si zot i vé retrouv la rosèt, zot i pé toujour alé voir sur nos réseaux sociaux, ke zot va voir anba. Ouais, anba la, anba la, voilà, zis anba. Tout anba. N'hésite pas, alé regardé é refé la mèm shoz, parske fransheman, i vo le kou, in. É oubli pa, dopi nout karo la tèr ziska zot kuizine. Alé, fé pété, nou artrouv, in. Alé, bye bye. Bye bye.